Ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơdung biă kơ tơlơi rơ̆t lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa ah, ră anai lĕ ta ƀuh wơ̆t lŏn ala ta pô, wơ̆t ƀing mơnuih tŭ čưh, wơ̆t mơnuih čar tač rơngiao. Ră anai bưp lu kơ tơlơi rŭng ayŏng adơi met wa ah. Anŭn yơh tơlơi rŭng anai abih bang mơ̆ng pă ñu biă met wa. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng pơtă ruă ruê. Huĭ dah ƀing ih đing kơmơi pơtô, ƀôdah ruă ruê tơlơi thâo. Tơlơi pơtô, tơlơi thâo, mơi thâo ôh met wa ah. Anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi ruă ruê anŭn lĕ kiăng pơtă brơi kơ ayŏng adơi met wa ƀôn sang plơi pla ta pô. Ră anai lĕ tơ čŏk hia. Anŭn tơlơi čŏk hia anŭn lĕ kơmơi mơdung mơ̆ng pă ñu biă. Anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Tơbiă mơ̆ng ta tlut hlung, tơbiă mơ̆ng ta ƀu thâo hluh, tơbiă mơ̆ng ta thâo ƀuh ôh tơbiă anŭn lĕ. Ñu kơnăp ñai yơh, kơnăp biă, ană čô ta ră anai. Ih ƀuh ră anai, djăp tring. Ngă hlŭn Yuan, djăp plơi, čŏk hia. Yua kơ tơlơi bruă mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn ala. Anŭn kơ mơi pô mơi dŏ tơkah lian anai. Mơ̆ng ƀơi mơi hmâo hiăp, mơ̆ng ƀơi đa mơi kŭn tăk mơ̆. Samơ̆ lu ayŏng adơi tơña, ruă ruê rê, kiăng pơthâo, ƀôdah hiư̆m pă tơlơi truh, ƀôdah tơlơi rŭng răng, ƀôdah tơlơi mơak. Anŭn ană ƀôn sang kwưh kơ mơi. Anŭn kơ mơi mlĕ pơ met wa ah, tơlơi pơhing, tơlơi mơthưr, thâo ta tơkơn. Pơ tơlơi hơdip kơ ta, ta thâo tơkơn mơ̆. Ta ƀu thâo tơkơn ôh. Ñu ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆, tui ta ruă ruê, hrơi, ta tơkơn hrơi, tơkơn blan, tơkơn thŭn, thâo. Samơ̆ thŭn, hrơi, mông, blan, ñu ƀu thâo tơkơn ta ôh. Yua kơ lĕ, kâo kiăng ruă ruê anŭn, mrô sa, ta mơi kiăng đung, pơ kơ ayŏng adơi plơi pla ta ră anai, ră hơdip kơ ta kiăng. Anŭn yơh tơlơi kiăng kơ ta ră anai, ta kiăng mrô sa, ta kiăng hơ̆k mơak sang anŏ ta, ayŏng adơi. Ta hơ̆k mơak sang anŏ ta kah, ta kơjăp sang anŏ ta kah, ta hmâo tơlơi mơak yơh. Anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ôh, brơi tơlơi mơak, tơlơi rơngai kơ ta. Ta pô. Anŭn kơ mơi dŏ tơkah lian tơ kơ pô anai ih thâo laih. Ayŏng adơi met wa. Grăp hrơi, grăp mông, grăp blan. Ƀuh nanao rup. Yua hơget, kâo pơđĭ, kâo dŏ pơ anih anai, kâo đuaĭ anih anai lĕ, kâo đuaĭ kiăng pơdah abih bang. Samơ̆ hmâo ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ñu pơčŭt, ñu ƀu thâo hluh, ƀu thâo krăn hrăm tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Tơdah ruă ruê quốc tế hlơi ñu kăn thâo. Hlơi quốc tế. Tơdah lĕ UN, hiư̆m UN, ñu kăn thâo. Tơdah ih hiăp hăng ƀing ñu, ñu pơkơdơ̆ng mơ̆ng đôč, tơdah ñu pơkăl mơ̆ng tŏk, tơdah ñu. Ñu lĕ ñu UN, ñu lĕ ñu Liên Hợp Quốc, ñu lĕ ñu quốc tế. Anŭn tơ kơ mơi dŏ tơkah lian anai, ñu kiăng dưm tơlơi soh kơ mơi. Ih ƀuh, hrơi brơi blan pơdih ih ƀuh laih. Lăm blan rơma. Khua Yuan Tô Lâm trŭn pơ Thái anai. Ñu kơ tuh prăk čar Thái kiăng tui sem mă kơ mơi yơh. Dưm hmâo anăn rup amăng hrăm ăt ñu. Hơget ñu hil kơ mơi. Djơ̆ mơ̆ ñu hil kơ mơi ƀơ̆ng prăk kơ ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu hil kơ mơi, mơi nao pơnah kơ ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu hil kơ mơi nao mdjai sang anŏ ñu. Ƀu hmâo. Ñu hil kơ mơi mđung asăp pơdah đĭ rup kơ ñu. Lĕ pơdah tơlơi soh sat kơ ñu. Anŭn ñu hil. Anŭn ñu kiăng mă hĭ kơ mơi abih tui đưm đă hlâo dih hiư̆m pă. Ih kuing yơh, ih thâo ayŏng adơi met wa. Abih bang thâo. Sel sel. Ih kuing mơ̆n dăp. Ñu lĕ mă hĭ kuing anai rơngai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi mơdah, ƀu hmâo pô hlơi ngă tơ̆ng tah ñu lĕ. Tơlơi ñu pơhiăp kơ ñu lĕ met wa, ñu mă kuing. Ăt ñu mă lĕ hơnai kuing, hlơi ñu kiăng mă ñu, ñu kiăng mă kơ mơi dơ̆ng. Ñu mă lĕ kơ mơi, hlơi ñu kiăng mă, ñu kiăng mă kơ ayŏng adơi ƀôn sang tơdang. Anŭn ƀu mĭn ôh ayŏng adơi met wa. Hơnai ih lĕ Yuan ƀu hil ih, Yuan ñu hil abih bang. Ñu hil ƀu abih bang, yua tơlơi bruă anai mơi, rơnŭk anai bruă anai đôč, tui kâo trŭn pơ Thái anai lĕ. Thŭn 2018 đôč. Kâo mđung asăp tơlơi yet lê, tơlơi pơhing anai, Yuan iâu thông tin anai. Cập nhật thông tin anai. Čơrai tơlơi pơhing. Kơ hrơi anai. Mơi bruă anai đôč lah. Samơ̆ mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2002, hơget ñu hil. Ñu kiăng mă mơ̆ kơ mơi. Ñu mdjai mă ayŏng adơi plơi pla tŭ sơkư̆ mơnă. Pơ thŭn 2001 dua anŭn mơ̆ng hlâo thŭn 75 dih. Thŭn hlâo kơ hlâo kơ anŭn lah. Rơnŭk Bajaraka anai. Anai yơh, rơnŭk Pharaô anai. Ñu kiăng ngă mơ̆ pơdjai kơ ta, ta ƀuh laih. Anŭn yơh. Hơget lĕ ñu ngă tơ anŭn lĕ. Ñu huĭ ih thâo kơ bruă ñu ngă. Ñu huĭ ñu kiăng ih tŭ ngă hlŭn kơ ñu. Lŏn ih, hma ih. Kơ ñu kiăng kơ ri, hma pơdai ih ñu ƀơ̆ng abih. Ih ngă hlŭn ñu. Tơ anŭn ñu kiăng ñu ƀu brơi ih thâo sa mơtăng. Mrô sa lĕ, tơlơi đaŏ anai ñu huĭ mă ih thâo. Yua tơlơi đaŏ lĕ ñu thâo hluh. Tơlơi đaŏ ñu hmâo gum gôp. Anŭn hơnai ñu prai abih bang. Ñu prai tơlơi đaŏ, hơnai tơlơi đaŏ ñu prai dơ̆ng hơnai tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu ƀu prai anŭn, tah tơlơi đaŏ. Hơnai hiư̆m pă, ta ƀuh ană ƀôn sang ta anai, ñu găn hĭ. Ñu huĭ ih hmư̆ tơlơi pơhing anai. Hmư̆ tơ kơ mơi mrô sa kơ mơi pơhiăp anai, ñu iâu thông tin nước ngoài anai, anai, ñu laĭ thông tin kẻ xấu anai, sử dụng anai, ñu laĭ kơ mơi ƀu yơh. Xuyên tạc bóp méo ñu laĭ, thông tin ƀu hmâo sự thật ôh ñu laĭ, tơlơi pơhing ƀu hmâo klă ôh, ñu pơblar mơ̆n đôč ñu laĭ. Pơ tơdah mơi pơblar hiư̆m pă mơi hmâo rup, hmâo video lĕ. Ih ƀuh yơh ană ƀôn sang. Yua tơ anŭn, kơ mơi ruă ruê abih bang bruă. Ƀu djơ̆ ñu kiăng pơdjai hơčâo mơi. Ană ƀôn sang ta ñu pơdjai laih ră anai mĕt wa. Tui hloi ñu kiăng pơdjai mơguah, pơdjai ƀiă tlam, pơdjai kơnơ̆ng ră anai ñu ƀu thâo dŏng ngă ôh. Ñu mĭn. Ñu pơkă thŭn blan đôč yơh, mơsĕ Yuan yơh, mơsĕ bom hẹn giờ anŭn. Ană ƀôn sang ta ră anai. Ih ƀuh, ană dăm, ană dra, mĕt wa khua mơtuan, anŭn mă bruă pĭ djăp anih pơkŏn. Dŏ pơ sang lĕ ƀu hmâo bruă ôh. Dŏ pơ sang ƀu hmâo prăk ôh, đŏm hơnưh Yuan. Pơ Yuan lĕ hiư̆m pă, ană Yuan ñu, ană ƀôn sang Yuan, hmâo đuaĭ hyu. Dah ñu đuaĭ čar arăng ñu nao hrăm hră, ană Yuan. Pơ ană Jrai anŭn tơ biă anai anih arăng hiư̆m pă, nao phŭ hô. Nao mă bruă sŏk lŏn, anŭn ană Jrai anŭn. Ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ta. Ñu ƀu brơi ih ôh. Dah ih hmâo hră bằng cấp tơ mơ̆, lớp 12 đại học tơ mơ̆. Dŏ sang tơ mơ̆, ăt dŏ sang đôč, nao mă bruă Đồng Nai, nao mă bruă Bình Dương mơ̆. Mơsĕ mơnuih Kali či. Anŭn ih hrăm hră anai jing đôč đač. Pơ Yuan ñu hiư̆m pă, amĭ ama ñu hmâo tơlơi rơgơi, amĭ ama ñu hmâo tơlơi pơdrŏng, amĭ ama ñu thâo pơsŭn ngăn dơ̆ng anai. Thâo pơdjai mơnuih ană ƀôn sang Đêga tơ anai. Ană biă ƀu hmâo hrăm hră ôh. Samơ̆ djă bruă mơ̆ng xã anai, djă bruă mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh anai, ƀuh yơh. Laih dơ̆ng brơi prai dơ̆ng ta ƀuh. Anŭn lĕ yơh rơbŭt wa. Anŭn mơi ruă ruê mơi kiăng kơ ih ƀuh klă abih bang. Tơlơi dưi. Mrô sa mơi mơtă kơ ih. Ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan, ƀôn sang anih ta jĕ. Ih sem lăng yơh. Bruă djơ̆. Ƀôdah bruă găl brơi ih thâo ih pô. Ră anai tơdah kâo laĭ ih nao wơ̆t tơpul anai, ih lui tơpul adih, nao mă anai, mă bruă Yuan anai, hil wơ̆t kơ ƀôn sang ta. Ñu kăn djơ̆ brơi ih pơmĭn mă. Yua dah abih bang ta anai lĕ, tơlơi hrăp hiăp bruă wĭ djăp blah blai laih. Tơdah ih lăng tơlơi pơhing mơi tŭm thŭn anai. Mă mơ̆ng thŭn 2018 truh anai. Anai thŭn 2026 anai. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai ih ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Ñu lĕ. Lŏn ala ta abih mơ̆ hă. Mĕt wa khua mơtuan plơi pla ta, ayŏng adơi, ayŏng adơi mĕt ană mơ̆n. Hă lĕ, lăng bĕ. Djơ̆ mơ̆ ñu dŏ hluh kơ bruă ƀôn sang. Laih dơ̆ng, djơ̆ mơ̆ ană ƀôn plơi pla dŏ ngă hlŭn kơ arăng. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh mĕt wa plơi pla ta ruă ruê, dŏ pơ Mi hơnai, tơdu abih yơh. Anŭn tơlơi tơdu mơ̆ng pă ñu kơbiă. Tơbiă mơ̆ng amĭ ama, tơbiă ơi yă, tơbiă ƀu jơlan ôh, hưp kơ prăk. Ngă kơ tơdruă, pơđĭ kơ pô. Tăp năng ñu đing hĭ kơ bruă đĭ lŏn sa ta pô ƀu hmâo ôh, ta dŏ jang jai dŏ hăng Yuan ta tŭ wă, anŭn ñu lĕ. Ñu ƀu thâo ôh. Tơlơi dŏ hăng Yuan anŭn mơ̆ng đưm ta ƀu thâo đĭ pia ta djai, đŭt kơnung ta yơh. Tăp năng hă anai lĕ ih ƀuh yơh. Kơdrăp ană ƀôn sang ta ƀu kiăng čut tơdah. Čut kơdrăp Yuan sel ră anai, ih ƀuh yơh. Tăp năng lĕ kơdrăp ta, ta ƀôn sang ta ƀu mơak, ƀu hiam ôh. Kơdrăp Yuan kơ hiam, kơdrăp Mi kơ klă. Tơlơi pơhiăp mơsĕ, tơlơi hiăp Jrai ră djăp, tơlơi hiăp Yuan kơ ñu djăp, ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ƀu djăp ôh, djăp ƀu pơhiăp Jrai ta, yua ta ƀu pơhiăp kơ. Yua amĭ ama ơi yă đưm đă hlâo adih, ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Dŏ Yuan hiăp hăng Yuan wơr hĭ tơlơi Jrai ta, tơlơi Êđê tơlơi Bahnar ta. Dŏ hăng Mi wơr hĭ, dŏ hiăp tơlơi arăng. Ƀu ta phŭn kơ lŏn ala ta mơ̆ pă lĕ. Ơi rơmut sang. Brơi ta ih ƀuh lĕ kơ tơlơi anai. Pă ih nao pă ih dŏ, dŏ pơ Mi, ih nao wơr bĭt ôh tơlơi Mi, tơlơi ƀôn sang Jrai Jơpê ta. Dŏ Dŏ pơ Prăng tŭ, dŏ pơ Thái tŭ, dŏ pơ Myanmar tŭ, djăp čar ih dŏ, ih anăm wơr ih. Mrô sa tơlơi pơhiăp ih, mrô dua kơdrăp čŭt ih, anăm wơr. Anŭn yơh jing mơnuih arăng yap ih, mơnuih hmâo phŭn aka. Tơlơi ih, ih wơr mơ̆ tơlơi pơhiăp ih. Kơdrăp čum ao čŭt ih kăn hmâo lơi mơ̆, ih kăn thâo yua lơi mơ̆. Hiư̆m pă arăng yap ih, mơnuih hmâo lŏn čar mơ̆. Arăng yap ih mơnuih hmâo phŭn aka mơ̆ hă? Ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh tơlơi anai dŏ ayŏng adơi plơi pla. Abih bang bruă. Khă dah ta ƀun, kơnap rin ƀun ta mơ̆. Samơ̆ kơnuih ta anăm lui ôh. Kơnuih ƀôn sang ta, plơi pla ta pô. Anŭn kơ mơi mơčah, anŭn pơčah tơlơi ruă ruê, pơčeh tơlơi anŭn, mĕt wa. Kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala, ih sem lăng tơlơi ruă ruê. Hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơtă mơtăn, hăng ană ƀôn sang brơi kơjăp mơ̆ng tơlơi anai. Brơi hiư̆m pă, ih ƀuh hơdip hăng Yuan anai. Tơdah ih lĕ ôh bruă hơdip hăng Yuan anăm mơak lah. Anŭn tŏ mơ̆ng hlâo truh ră anai, ih sem lăng wĕ ană biă ih, ană dăm ană dra ih. Tơdah ôh ih lĕ hơdip hăng Yuan ƀu djơ̆ tah anai, hơdip mơ̆ng đưm đă hlâo, đưm đă hlâo kâo ka ƀu thâo hluh, ka thâo ƀuh lah kâo ñik ayŏng adơi anai, hil lĕ wa dih, ƀôdah bruă anai bruă dih. Brơi ih plih. Brơi ih kơñăm bĕ, thâo kiă kriê ană biă biă, plơi pla ih. Laih dơ̆ng tơlơi gưt Yuan ih anăm gưt Yuan ôh. Yuan ñu plư ih ñu kiăng pơdjai ôh, ƀu djơ̆ Yuan ñu plư ih kiăng ră hơdip ôh. Anai lĕ ƀôn sang. Kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala sem lăng.